Dan jangan lupa like, tekan lonceng. Makasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki sipemeng sessureng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napessu pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Mamuare panengka manekki napabbarakka napakkamase pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nalamanekki ajappa-jappang disi-disingeng tentunna ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napessu pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Na de' to untuk sining sessurekku, pasti mata jarung teppe' talo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sessureng. Na tentunna weddikki najajingi, na iye to pasti mata jarung teppe' talo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamuare'i najajingki sessureng, nasaba tauwe nulle mappajajingi, idi irulle to matu mappajajingi sessureng. Jadi untuk sining sessurekku, iya pura subscribe Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Mamuare'i Lisa Ridwan Channel 65 makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Dan untuk pendatang barue, aja to tallupai sessureng subscribe Lisa Ridwan Channel, mamuare'i Lisa Ridwan Channel makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Dan untuk para donatur yang sudah berdonatur, engka makkiring ku Lisa Ridwan Channel 65 peduli, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih sessureng. Nasaba pura mani abbageang, mamuare malleppi-leppi dalle'ta nalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nakamanekki pada mabbere ku Lisa Ridwan Channel 65 peduli. Dan tentunna engka tona mappemmali makkiring to ku rekeningnge, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih sessureng. Jadi untuk para donatur, iya lo makkiring di Lisa Ridwan Channel 65, jangan lupa kirimkan di nomor rekening atas nama Lili Susanti Bank BRI di nomor rekening 4881 0101 3656537. Jadi pakkolingi nomor rekening sessureng, iya lo makkiring ku Lisa Ridwan Channel 65 di nomor rekening 4881 0101 3656537. Jadi sining pabbereta sessureng, mamuare malleppi-leppi dalle'ta nalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nakamanekki pada mabbere ku Lisa Ridwan Channel 65 peduli. Jadi untuk sining sessurekku, engka si sessureng lo walakki barakka, mamuare mabbarakka nalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sessureng, iyanaritu baca-baca untuk biasa pappellawa Indo Aging, mamuare'i nabbarakkakiki pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sessureng. Jaji tata carana sessureng, malani passering atau passering gemme riolo, katu passering gemme, nappa ipaigattung cedde batu kara beccu. Nakko purani okkoro sessureng tapacengani menre, pura tapacenga sessureng, nappa tabacani sessurengnge. Makkeda bacana sessureng, "Bismillahirrahmanirrahim. Anak ciccannako pole ri tubummu mancaji anging lesse'ko ri pallawangengnge mulalo, aja muakkasolang, saba ambo'mu engka ri onrongnge, laono musappai, musappai nyawana Adang maddibola tanro-tanro kumusolangi onrongnge, barakka la ilaha illallah kun fayakun." Jadi iyanaro sessureng wedding walaki, mamuare mabbarakka nalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, wedding manekki salama pole kuanu masalah-salah sessureng. Dan saya selaku admin undur diri dengan ucapan terakhir daripada saya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.